eisiau i frecwast? Ga i ddwy sausage ac un wy, plîs? Gedd, rwyt ti'n mynd i judo ar ôl ysgol? O, bril! Dwi moyn... Dwi wedi gofyn cwestiwn. Eto, os gwelwch yn dda! Eto! Stopio fe! Gethin! Eto, os gwelwch yn dda! I ar ôl tri. 1, 2, 3. Ble wyt ti eisiau mynd ar wyliau eleni, bach? Wel, mae Aris... Aris? Mae Aris Brown Nerys yn mynd i Fangor. O, Iesgyn. Amser. Cinio! Stop. Beth wnes ti yn y clwb heno? Chwarae ar y cyfrifiadur. Mae llawer o fwyd. Mam, ga i Lego, plîs? Cei bach, dyma ti. Beth wyt ti eisiau wneud? Peintio. Sut ti'n peintio gyda Lego? Ambulance! Deialog. Mae mam yn dod adre o'r gwaith. Helo bawb! Dwi wedi blino. Right, so Fi yw'r rhiant, dyma'r plentyn. Fi yw'r rhiant, dyma'r plentyn. Nac oes, sori. Does 'na ddim crempog ar ôl. Dwi ddim yn darllen. Oes cacen i fi? Helo bawb, dwi wedi mynd drot drot ar y gaseg wen, mynd drot drot i'r dre. Dwi'n meddwl, beth oedd hwnna? Maen nhw yn y bath gyda'i gilydd. Ydw blant, maen nhw gyda rhieni ein ffrindiau chi. A ble mae rhieni ein ffrindiau chi? O, be? Na! Stopo fe! Do wir, edrychwch ar fy sgert newydd i. Sorry. Shocking! Bendith. Cheesy. Cawslyd. Cawslyd. Stop. Na, sa'n cario mlaen, stop. Beth wyt ti wedi wneud y dy fraich? Syrthio bant o'r beic. O, popeth yn iawn te. Bant â ti chwarae nawr. Beth! Pa fath o ddeialog yw hwnna? O, wel! Dim ots! Cer i ffwrdd! Ydy hi gyda chi yn yr ysgol? Ydy, mae hi. Stop. Na, mae'n rhaid i mae'n rhaid i stopo fe. Dwi wedi gorffen fy nghwrs. Ble, ble, ble. Eto.